Фыдӕлты традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕсивӕды националон культурон спорты хуызтимӕ зонгӕ кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сывӕллӕтты республикон турнир «Нартика». Ерыстӕ цыдысты цалдӕр дисциплинӕмӕ гӕсгӕ. Цирхъимӕ тохы бацӕуын, фатӕй хсын, уӕззӕуттӕ хсын, ивазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Турниры архайдтой районы иугонд командӕтӕ. «Нартика» у ӕрвылазон мадзал, йӕ саразӕг Цӕгат Ирыстоны патриотон хъомылады центр. Равдисдзысты ирон рагон хъӕзтыты уылты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Уыдон сты чъоппӕй хъазт, уыдон сты ивазӕнтӕ, уыдон сты уӕхскӕй дур схойын, уыдон сты фатӕй хсын ӕмӕ афтӕ дарддӕр ирон хъӕзтытӕ. Ӕмткӕй дзы уыдзӕнис иу авд-аст хъазты хуызы. Ӕз соревнованиты ӕз ӕхсынӕн фатӕй. Мӕ ныхмӕ уыдзӕни иу соперник ӕрмӕстдӕр, уымӕн ӕмӕ иннӕ дыууӕ командӕ не рбацыдысты. Ӕхсыстӕм мах 10 метрӕй, ӕхсыстӕм мах хуымӕтӕг фатӕй.